Lo mzimveliso uzinze kudolophana yaseKapa i-Ashton. Sekuyiminyaka lo mzimveliso uqesha abantu abaninzi uvelisa iziqhamo ezinkonkxiweyo kunye nokutya okuthengiselwa namanye amazwe. Ngamawaka-waka abantu abanokuphelelwa imisebenzi ukuba lo mzimveliso ungavalwa. It does have a huge knock-on effect, and then of course it's not only just in that region. I mean, I've had engagements, emails from companies in the city of Cape Town that has an effect. So they say, I manufacture drums and they buy drums from me and it's going to have an effect on my business. Or the tin companies who provide the tin for the cans, right down to the logistics companies, the shipping companies, and even probably retail on the other side of the world. iTiger Brands ithi ifuna inkampani ezifuna ukuthenga lo mzimveliso zibonakalise ukuba zinayo imali eyoneleyo yokugcina icandelo lokutya okunkonkxiweyo ngelixa isakhangela uncedo kurhulumente nakwicandelo labucala. Ikwabambe ingxoxo kunye nabasebenzi abachaphazelekayo. This issue is not only focused on the employees or workers there, also the farmers, the surrounding areas there, they are also going to suffer. Business is also going to suffer there. So now that is why we are saying we are calling upon Tiger Brand to think before they decide. Let it not be about profit. Urhulumente wephondo uthi wenza inzame zokusindisa imisebenzi nanjengoko esithi seyimininzi imisebenzi lahlekileyo nanjengoko kulahleke imisebenzi engaphaya kwe-180,000 ngenxa ye-COVID-19.